yn ein cyfarfod mis Medi llynau i ddatgan bod nhw wedi rhoi cais mewn i gair feddygfa. Trwy gydol yr ymgyrch hyn, mae Llais wedi bod yn gefnogol tu hwnt, bod nhw wedi gryndo ar beth oedd da'r trigolion i weid, ac hefyd maen nhw wedi cefnogi ni, a gan wybod bod llais awdurdod a bod bydd rhaid i'r bwrdd iechyd i wryndo a cymryd sylw o beth sydd yn yr adroddiad. Ambell waith, chi ddim yn gwybod ble i fynd os oes rhyw broblem da chi. So bydden ni'n gweud yn bendant y peth cyntaf i wneud os nad ych chi'n cael unrhyw synwyr wrth y meddygfa neu beth bynnag yw'r broblem i droi at Llais, oherwydd maen nhw ar cyngor a'r gwybodaeth sydd angen arnoch chi. Dyw e ddim yn deg, dyn nhw ddim yn hidio am y bobl yn y gymuned. Gyda help Llais, gaethon ni gyfarfod, o'n i'n gwybod at bwy i sgrifennu, dyn ni wedi gwneud hwnna. A wedyn, mae'r holl beth wedi dechrau dod at ei gilydd. Ond mae'r gymuned i gyd eisiau dod at ei gilydd a cael y lle yn hwb eto. A mae Hywel Dda yn gwybod bod rhaid iddyn nhw falle wrando ar Llais. Maen nhw methu dweud, na, sy'n rhaid ni wneud beth maen nhw'n ddweud. Dwi'n credu bod lot o'r pethau da, dwi'n gwybod ni wedi cael newyddion reit dda heddi, a dwi'n credu bod Llais wedi cael rhan fawr i wneud gyda hynny. Felly, diolch yn fawr i Llais am hynny a beth maen nhw wedi wneud.